Club Junta, building better Africa. Ndipo dzivo vana vamwe mwera pika nkumake hayi tiyeni kwemuCV aya asindiyo DF aya apita yekha ada ameneyo woma apita yekha vana madziko lija langofika pena pake ola anthu tomwe tili kunofe ntchito ndeti kugwira koma nkupindula komwe chifukwa mati ukayitumiza ndalamayo ukoko momwe akukuzira zinthu momwe zinaduwira nkumati koma ndenda panga chani. Mwatsuka mwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyu hapa Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Tikudziwa kuti kuli ma demonstration zonse muzimva kuti zikuenda bwanji chifukwa zambiri ndezikuchitika choncho amalawi chigawo cha kumamawa kuno sindikufuna kuti ndikutengereni nthawi yanu, ndikufunanso ndithamange kwambiri chifukwa usiku sindinagone, nali kuthamanga apa ndi apa kuti tione kuti kodi anthu tapasa zotani kukamacha. Ndipo anthu ambiri akhala akuvuta kudzera mwa azinzawo ndikumafunsa kunena kuti thousand akomredi ndikufuna nambala yawo, ndikufuna nambala yawo. Kodeno nambala ya comrade yapanga bwanji, nambala ya comrade yapanga bwanji. Choncho ambiri pempho lanu limene mmalifuna ndikubwera nawo chigawo cha kumamawa kuno pa Limpopo FM. Nyengo imene tikupita ndi nyengo yovuta kwambiri kuti last minute is always dangerous. Choncho pakufunika teneka kukhala osamala, tikuyenereka kukhala osamala. Choncho chigawo cha kumamawa kuno amalawi ndili ndi uthenga umene ndili nawo ndo changu ndikufuna nonse amene mwakhala mukumayimba matelefoni osiyana kufusa ndikufuna ndikupaseni mayankho mundimve bwinobwino. Sindiyankhula mothamanga kuti mundimve bwinobwino chifukwa ndikufuna ndithamangire programu imene ndili nayo ya nkhanga zaona kuti amalawi amve kuti kodi kunjako kwa kwanji. Choyamba ndichonena kuti anthu ambiri akhala akuimba mkatikati mwa usiku, kuti akufuna thandizo la madokta. Choncho amalawi konse kumene muli, choyamba ndikupasani nambala ya Dr. Yoko. Dr. Yoko ndamene akupezeka ku Kasungu. Dr. Yoko akupezeka ku Kasungu uko ndi ku Malawi. Choncho nambala ya Dr. Yoko ndi 098 0531 215. nambala ya Dr. Yoko 098 05 31 215. mukafuna Dr. Yoko aimbireni pa nambala imeneyo, musaimbire wina aliyense kunena kuti ndikufuna nambala ya Comrade Ntanyiwa, ndikufuna nambala ya Dr. aja. Nambala ya Dr. ndi imeneyoyo. Akuchiza matenda osiyana, kamwapondesedwa, kamwalozedwa, kamukuva mimba simunaberekepo, kamukungobereka koma mukungopitirira. Dr. Yoko akuthandizani. Dr. Wina ndi uyu amene ali ku South Africa ku Durban, Dr. Lake. Nonse amene mmafuna nambala ya Dr. Lake, nambala ya Dr. Lake ya pa WhatsApp 074 378 0321. Dr. Lake 074 378 0321. nambala imeneyi ya Dr. Lake. Mukapita pa WhatsApp mukambirane nawo. Chonde kambiranani zimene inu mukufuna kuti akuthandizeni Dr. Lake.
akuchizaso nthenda zosiyana-siyana, akutsirika nyumba, akutsirika pamene mmaika ino makobiri anu kuti ena asizinantole asatenge. Nyumba yanu akuyisirika kuti MCP akamabwera asakupezeni. Ndipo akupasani mankhwala onena kuti musamalote za MCP. Ndiye gulu linanso la anthu limavuta kunena kuti Comrade Ntanyiwa tandigairani nambala ya lawyer ndikufuna ndikufuna andipangire design malogi ena ake komanso tikufuna atitapeza nawo visa kuti tione kuti kodi tipange bwanji. Nambala ya maloya ndi 067 951 18124. Nambala ya maloya ku South Africa 067 951 18124. Amene watu ndamene akupanga design maloko kamufuna kusegula ma website china chilichonse tangu aimbirani kuti akuthandizeni muone kuti mopanga bwanji. Ndikuti lero ndili ndi anthu amene amapanga sponsor ma programu pa Limpopo FM ankhanga zaona anthu amafuna manambala yawo. Ndi nambala ina imene ndikubwera nayo ndra transporter wathu amene ndi Mr. Chikalongwe. Mr. Chikalongwe ndi transporter odalirika pa Limpopo FM. Nonse amene muli ndi katundu wanu ku Joburg, muli ndi katundu wanu ku Rustenburg, muli ndi katundu wanu ku Pretoria kandi pati koma ku Pretoria, muli ndi katundu wanu ku Mpumalanga, muli ndi katundu wanu ku Polokwane mukufuna azipita ku Malawi, Achikalongwe abwera. Ndipo nonse amene katundu wanu munamutumiza ku Malawi kuyambira unkucha lino katundu wanu akuyamba kugawidwa, anangonyamula katundu kukamsiya ku Malawi kumene koko akazi awo achimwene awo apwawo ndamene akugawa katundu. Transporter organiza bwino, iye wathamanganso kuzatolera katundu. Ndikunena pano Achikalongwe afika kuja amakhala ku Pretoria. Nonse amene muli ndi katundu aimbireni telefoni pa nambala iyi 078 20 32 134 078 20 32 134 134 not 8. Ndibwerezenso nambala ya Chikalongwe 078 20 32 134. Mukatero mwapeza a transporter Achikalongwe. Sina iwali nambala ina iliyonse. Nonse amene mafuta mafuna lawyer, mafuna transporti, mafuna madokta kuti muchire matupa azienda bwino, manambala ndamenewo. Nditamange programu yanga ya Nkhanga Zaona. Ndati ndidziwise dziko lonse la Malawi kunena kuti president wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera agula nyumba zokwana 30 kuja ku Dubai. Pamene tikupita ku kampeni anthutu azibwera ndi mabodza, anthutu azibwera ndi kunama. Ndi Amalawi tufuna tingokumbusana kunena kuti tikhale ochenjera pali zinthu zina zizingolowa uku ndi kukatulukira uku. Ripoti la anthu omwe amapha malubino
amalawi mukukumbukira ripoti la anthu amene amapha maalubino, ripoti limene lija linalembedwa ndikukayikidwa pa tebulo pa president. Iye ndikutenga ndikulikhalira ndi matako ake mpaka pano ripoti lija sili kutuluka. Nde kumene tikupitako tisauzidwe zonena kuti chipani cha DPP ndi chimene chimapha maalubino, chifukwa nthawi yonena kuti akamugwire amene amapha maalubino ija nthawi yapita. Tikupita pano ku kampeni, nde nkhani yokhuzana ndi kupha maalubino isabwereso pakati pa ife. Mwalephera kupereka ripoti limene munapasidwa, chifukwa mu ripoti imo muli anthu amene amapha maalubino, koma kusafikizana deti la lero palibe china chilichonse chimene ife amalawi tikuuzidwa. Nde tisamve kunena kuti amapha maalubino nda DPP, amapha maalubino nda PP, amapha maalubino nda Vodi, amapha maalubino ndi Frank Mwenefumbo, amapha maalubino ndi Akachali. Zimenezo ife sili kuzifuna, ndipo amalawi sili kufunanso kuzava ngani yokupha kwa maalubino, chifukwa chonoti maripoti president wa dziko anapasidwa anangotenga ndikukhalira chimene anakhaliracho iyeyo akuchidziwa. Limpopo with Comrade Tanywa. Chamba chokwana ndrama 1.6 billion chomwe chinagwidwa kudetsa kuboma ndikutengedwa chambacho ndikupita nacho ku maofisi akulilongwe a MRA kumene kumadikirira kuti ona akaone. Chamba chimenechi chinali ku maofisi a MRA kulilongwe. Chamba chonse Akenis Kalengoma anakachitenga achigulisa. Banki ya ikulu pa dziko la pansi, banki ya ikulu pa dziko la pansi ikufuna idziwe kunena kuti kodi ndalama zimene zinaperekedwa, ndalama zimene boma la Malawi pasi pa ulamuliro wa Chakwera mu ulamuliro wa MCP zokwana 17 trillion zagwira ntchito yanji. Banki ya ikulu pa dziko la pansi akufuna adziwe ndalama zimene Achakwera ndi boma lawo anatenga zokwana 17 trillion zagwira ntchito yanji. Katimukena kamene katumidwa, pali katimukena kamene katumidwa, katumidwa kuti kaziyankhula zonyasa za agangata. Katimuka kakupasidwa ndalama ndi anthu ena kuti aziyankhula kunena kuti Alfred Gangata akufuna kutuluka chipani chija cha Mighty DPP kufuna kuti akalowe chipani cha UDF. Amalawi mmene mukumuonera Gangata muja angakhale ndi maganizo opusa, maganizo opepera, pamene wafika Gangata
ndi president zikusiyana cha nde azikanena zonena kuti ineyo ndikukalowa chipani chija cha DPP choncho nonse amene munatenga ndalama amene mukuuzidwa zonena kuti muziyankhula muzimunyoza Gangata tengani ndramazo muzije mukhale pansi kapena mungopita kukazibweza chifukwa maso okha mukapita pa ground sikuchita kuoneka olopano patitanena kuti mpikisano umene ukubwerawo apikisane Alfred Gangata ndi mtsogoleri wa UDF uyo siziteka sanga make tinene zimene tili pa ground osati tinene zakale yayi koma tinene tili pa ground Gangata kuti apikisane ndi UDF Gangata akhoza kuwina ndizomvesa chisoni kunena kuti mmene mavuto achulukira m'Malawi mmene mavuto achulukira pena pali pose pamene ungaende aliyense akudandaula kunena kuti zinthu sizili bwino kona ina iliyonse ya Malawi kuti zinthu sizili bwino koma boma lonse la mtunthu ndikukakhala pansi ndikuatuma a Ezekiel Chingoma kupita ku Russia ndikukapanga hayala anthu kuti azamuphe Peter Mutharika chimene mupindule MCP mukamupha Peter Mutharika ndicha chifukwa Amalawi tu saza kuvoterani chifukwa azadziwa kunena kuti amupha Peter Mutharika ndicho linga chonoti tavotere iwo chikwangwani cha Malawi kumene chaloza kunena kuti tikukavotera wakuti akavotera yomweyo komanso tumusayiwale kunena kuti kumupha Peter Mutharika simunapewa ina aliyense mwakatenga ma Russian kupita ku Russia kukatenga ma expert amene amadziwa kupha akuti amuphe Peter Mutharika ma expert amene akuti chani ma expert amene amadziwa za sniper akuti aphe Peter Mutharika ni mai Joyce Banda anthu akamagona kumangoganiza zongopa kodi anthu atati azikuganizira nizokuphaniso lino muganiza kuti mungatenge masiku nanga poti inu ndi amene mwachuluka adani olo mukamaenda munsewu muli ndi adani ambiri amene amangokuyang'anani kumakumverani chisoni akakuonani mukakumana nawo nkhope zanu zimafika pacha pamaoneka ngati nyani kuli kumvesa chisoni nde akatenga ma Russian kuti aphe Peter Mutharika amuphe Joyce Banda pamene azipangisa misonkhano akatenga ma Russian kunena kuti akhale ndi Boni Kalindo akaitana ma Russian akuti ansake Wabakiri TV amsake Comrade Mtanyiwa. What are you going to benefit? What are you going to benefit? Kupa chimene chili ndinu mkati mwanu mwa mtima IMCP ndikupa basi kupa kuba ndikuononga ntchito za Satana mdierekezi ndi zimene zimaenda m'mitu mwanu ndikuononga chuma chochuluka ndikupita ku Russia kukapeza anthu amuphe Peter Mutharika. Ndufuna ndikuuzeni kunena kuti palibe chidwa chosiridwa ndi munthu chimene chikalowe pa thupi la Peter Mutharika. Palibe chidwa chosiridwa ndi thupi la munthu chimene chikalowe pa thupi pa mai Joyce Banda. Ndipo zida zimenezo palibe chida chimene chikalowe pa thupi la Comrade Mtanyiwa, thupi la Boni Kalindo, thupi la Wabakiri TV. Siziteka. Mulungu yemweyo
amene anayika amene anachosa mantha mwa ife mulungu yemweyo apitirira kutiteteza mpaka Malawi atapulumuka. Ziko mene lili ku Malawi icha atopele angafika sasa upita kukapatikana ndi MCP MCP yokupanga timene zona MCP iyeyo atopele akuziwa kuti chilema anachita kuphedwa nde iye ukanyamuka nditu kukapita ku MCP. Professor anazanena kuti zipita ku MCP kumutera kuti mutera Kongo la msakutera Kongo MCP ku mai ujasana pite. Professor sana nene kuti zipita kumene kulingona zikakubya kumene kumasana jiru ningona echisanzo sanga sana jiru ningona mai uja chilima wafera kuti chilima swafera ku MCP kumati MCP Kodu landing mate mokona nao atenge atupera njatu ngati kuda katunga wakati ngo landing mate kodu landing mate mwana ngana mango kupereka enyo muli kunoko ku South Africa chipani cha TA chinamba ngati chinapeza 21% anachipa service anapangana chotumkiriza ndipo tikunena pano kuti eyo anangoipasa ma ministry siana kumagwira ntchito ma department ukana kawana simenezo vice komanso president anachoka ku chipani cha ANC endo daba ndina makabango bwebweta ayi atupere anena kale vice president and anthu angati vice samango pereka tungochuka pampasa mathongo maso ndali kale vice president waziko so kuliba atunsu ayivi naende kuchihana ndi anthu angati Francis Katine funo ka vice president Eva Serika wimba DJ Kachamba muchigawo chimene chicha nkhanga zaona ndimafuna ndichenjeze a Victor Mwale amene akugwira ntchito ku National Intelligence Service. A Victor Mwale akhala akumayimbira andale matelefoni kumauza zonoti iwo ndi comrade Ntanyiwa akudwala ali mchipatala. Ndeni mafuna ndikuuzeni a Victor Mwale kunena kuti amene wakutumaniyo akupwetekesani ndikutulutsirani ndodo imene muzamwalira osadwala. A Victor Mwale aku National Intelligence Service mwakhala mukumayimbira andale matelefoni pa nambala yanu iyi 0984 28 08 38 0984 28 08 38. A Victor Mwale magwira ntchito ku State House National Intelligence Service. Mwakhala mukuyimbira andale kumauza zonoti ino ndinu comrade Ntanyiwa mukudwala mula admit ku chipatala mukufuna thandizo. Ngati ili njira yonena kuti muziwe kuti kodi wandala ameneyi amayankhula ndi comrade Ntanyiwa I am a Malawian ndipo ndili ndi abale angaso amene ali mundale
ndilo ndi ufulu kuyankhula ndi wandale wina aliyense ngati ufulu umene ulili ndi wina aliyense amene angathe kuyankhula ndi m'bale wake. Ndiye ndifuna ndikuchiteni uoni Afrika mwale ngati mukufuna kufa osadwala pitirizani zimene mukupangazo. Amalawi ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti tikakamire Peter Mutharika, tikakamira Mai Joyce Banda, tikakamire Enoch Chihana, tikakamire Kachali, tikakamire Mwene Fumbo, tikakamire Akabambe. Zipani zibenezi anthu amenewa akangobwera pamodzi ndamene atipulumutsa ife Amalawi. Tiyeni tizisiye zinazi. Amene akufuna kupita ku MCP azipita. Ino ofuna kumusata munthu yonse ku MCP zipitani. Koma ziwani kuti mthumba mwake muli bwino, mwanumo mukhala bwino. Anthu akumachinga anavutikatu. Anthu akumachinga adya chitedza anthu akumachinga. Tinamuona akupita kumachinga kukathandiza anthu akumachinga. Lero mukuona kuti anthu akumachinga angakhale zisiru kukatenga voti yawo kukanena kuti timponyere uyu chifukwa chonena kuti wapita uku analephera kukapasa anthu akumachinga chimanga akuvutika. Amai hey. Moyo comrade. Amai. Why. Amalawi ndifuna ukuwuzani kuti nthawi yopusisana pa Malawi inatha ndipo ife achinyamata lero tiunikirana kunena kuti awa satinamize pano aliyense akuyendera zonoti ibora mthumba mwake mukhale bwino. Ife ndetipanga zowapulumutsa Amalawi sitikulola so kunena kuti mtsogoleri akabwera azapusisa Amalawi. Inali nyengo imene inali munthawi imeneyo. Nyengo imeneyo ndimene inali yopusisa Malawi 1964, 1954. This is 2025, new generation. Hey, nde anyamata ofuna kuwapusisawo ufuna so wapusisa anyamata azako imene sikwiratu. Amalawi ndikuti kumene kwaloza chikwangwani chathu tizilowera kumwe kuti sasintha. Olowina achoke mugulu la Peter Mutharika, mugulu la Mai Joyce Banda, mugulu la Kabambe, mugulu la Chihana, mugulu la Mwene Fumbo, mugulu la Akachali, mugulu la Mbewe. Amene atazituluka kumusiya wolowera ku MCP azipita kwa yekha.
palibe atapita ku MCP yatizuza lero wina asituza zote tipite konko lenala akati endese ipo Malawi wopepera Malawi amene skulu yake ndiyo perewera ndamene atazisatira zoposazo wamisala kuti mumpesi akuzani kuti ziko siri kuenda bwino nde wina kuti mutilondole tizipita uko ndikatero sobaruri popwefemo ndikuti ndapita landirani moni nonse tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers, Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.